frères et sœurs bien-aimés. Alors que la lumière du jour s'éteint doucement et que la nuit s'installe avec son manteau de silence, nous élevons nos cœurs vers celui qui est la source de toute clarté et le gardien de nos âmes. Comme l'horizon se teinte des dernières lueurs du crépuscule, nos pensées se tournent vers le Seigneur, notre refuge et notre citadelle, afin que le repos de cette nuit soit consacré à sa présence. L'Écriture proclame « L'Éternel est ma lumière et mon salut, de qui aurais-je peur ?» Psaume 27, 1. Cette parole devient notre chant et notre espérance, alors que nous déposons au pied du Très-Haut les soucis, les fatigues et les luttes de cette journée écoulée. Nous venons tels que nous sommes faibles et fragiles, mais confiants dans l'amour éternel de notre Dieu. Seigneur Tout-Puissant, tu es le feu éternel qui ne s'éteint jamais, la flamme qui illumine la nuit la plus sombre et qui brûle sans consumer. Tu es le buisson ardent qui révéla à Moïse ton nom ineffable. Tu es la colonne de feu qui guida ton peuple dans le désert. Tu es la lumière qui éclaire tout homme venant en ce monde. Nous contemplons ton mystère avec crainte et amour, et nous confessons que nul ne peut subsister devant ta sainteté si ce n'est par la grâce de ton Fils bien-aimé Jésus-Christ, notre Sauveur et Rédempteur. C'est par lui que nous approchons de ton trône, ce soir couvert de son sang précieux et rassuré par sa promesse « Je suis avec vous tous les jours jusqu'à la fin du monde ». Matthieu 28, 20. Seigneur Jésus, toi qui as proclamé « Je suis la lumière du monde », celui qui me suit ne marchera pas dans les ténèbres, mais il aura la lumière de la vie. Jean 8, 12, nous nous tournons vers toi avec reconnaissance et adoration. Tu es la clarté de nos nuits, la paix de nos cœurs, la force de nos âmes. Tes yeux sont comme une flamme ardente qui sonde nos profondeurs, et ta voix, comme les grandes eaux, apaise nos frayeurs. Tu es celui qui a vaincu la mort et qui siège dans la gloire, intercédant sans cesse pour ton peuple. Devant toi nous déposons nos vies, nos joies et nos blessures, et nous t'implorons de nous garder sous ton regard bienveillant durant le sommeil qui s'annonce. Esprit Saint souffle divin, consolateur et paraclet, toi qui t'es manifesté à la Pentecôte sous la forme de langue de feu, viens embraser nos cœurs en cette heure. D'essence sur nous remplit nos demeures de ta lumière et de ta chaleur. Nous avons besoin de toi, car sans ton feu, notre amour s'éteint, notre foi se refroidit et notre zèle s'affaiblit. Mais lorsque tu souffles, les braises se rallument, la flamme s'élève, et la joie de servir le Père nous envahit à nouveau. Viens sanctifier notre nuit, viens tracer autour de nous un cercle de protection céleste, afin que ni l'ombre ni la peur n'aient accès à nos âmes. Qu'aucun esprit de ténèbres n'ose franchir la muraille de lumière que tu dresses autour de ton peuple. Père de miséricorde, nous reconnaissons notre faiblesse devant toi. Combien de fois avons-nous laissé notre ferveur décliner?
Combien de fois avons-nous attristé ton esprit en éteignant le feu de ta présence par notre tiédeur, notre négligence ou notre incrédulité. Pardonne-nous, Seigneur, pour nos distractions dans la prière, pour notre indifférence face aux souffrances d'autrui, pour notre manque de fidélité dans les épreuves. Nous confessons que nous avons parfois préféré la sécurité illusoire des hommes à la forteresse invincible de ton amour. Nous t'offrons nos manquements et nous demandons la grâce d'un cœur purifié d'une foi affermie et d'un zèle renouvelé. Comme le psalmiste, nous crions « Crée en moi un cœur pur, ô Dieu, et renouvelle en moi un esprit bien disposé. » Psaume 51, 12. Purifiez-nous, Seigneur, par ton feu qui consume l'orgueil, l'envie, la rancune et la peur. Que tout ce qui en nous ne t'honore pas soit réduit en cendres, et que de ces cendres renaisse un cœur ardent de foi et d'espérance. Comme l'or qui est affiné dans la fournaise, que nos vies soient affinées dans les flammes de ton amour. Ne nous laisse pas sombrer dans la passivité spirituelle, mais rends-nous vigilants et force capables de résister aux tentations de l'ennemi. Apprends-nous à nous appuyer non sur nos propres forces, mais sur la puissance de ton esprit. Apprends-nous à voir dans chaque épreuve une occasion d'être purifiés et dans chaque douleur un appel à la confiance en toi. Merci Seigneur pour ton immense fidélité. Merci parce que même lorsque nous sommes infidèles, toi tu demeures fidèle car tu ne peux te renier toi-même. 2 Timothée 2, 13. Merci pour ton esprit qui habite en nous comme une flamme vivante, nous enseignant, nous rappelant tes paroles et nous guidant dans la vérité. Merci pour toutes les fois où ton feu invisible a dissipé les ténèbres qui voulaient nous entourer, pour toutes les fois où tu as déjoué les pièges de l'ennemi sans que nous en ayons conscience. Merci pour la fraternité de l'Église, ce brasier collectif où chaque croyant est une étincelle qui contribue à la lumière commune. Merci pour la promesse que tu reviendras dans la gloire, accompagné des anges flamboyants, pour juger le monde avec justice et établir ton règne éternel. Ô Seigneur, en cette nuit, nous déposons devant toi une demande pressante. Entoure notre sommeil du feu de ta présence. Sois pour nous cette muraille ardente dont parle le prophète Zacharie. Je serai pour elle une muraille de feu tout autour, et je serai sa gloire au milieu d'elle. Zacharie 2:5. Trace un cercle de feu autour de notre lit, de notre maison, de nos familles et de tous ceux que nous aimons. Que cette flamme soit une barrière infranchissable contre tout esprit de cauchemar, de terreur ou de mensonge. Que tout agent de ténèbres qui tenterait de s'approcher soit consumé par la sainteté de ta lumière. Purifie l'atmosphère de nos demeures, Seigneur, et remplace la lourdeur des oppressions par la douceur de ta paix. Que ce feu divin protège nos pensées des attaques de l'ennemi, qu'il brûle toute semence de doute, de peur ou de condamnation. Que nos rêves soient illuminés par ta vérité et que notre inconscient soit un sanctuaire inviolable, clos par les flammes de ton amour.
que nos émotions soient fortifiées, guéries de toute tristesse ou rancune, et qu'elles soient inondées de joie céleste. Que nos corps, durant le repos, soient régénérés par ta force vitale et préservés de toute atteinte de la maladie ou du mal. Fais de nous, Seigneur, même durant notre sommeil, des porteurs de ton feu. Que nos esprits, unis au tien, brillent dans le monde invisible comme des torches de lumière, et que les ténèbres reculent devant ta gloire. Nous prions avec foi contre tout complot de l'ennemi, contre toute machination dressée dans l'ombre. Qu'aucun projet du malin ne puisse prospérer contre nous, contre nos familles, contre ton Église. Que le feu de l'autel céleste tombe et réduise en cendres les autels de l'iniquité dressés contre tes enfants. Que toute arme forgée contre nous soit anéantie, car il est écrit « Toute arme forgée contre toi sera sans effet » Isaïe 54, 17. Seigneur, en ton nom, nous proclamons que nous sommes tes enfants protégés par ton feu dévorant et qu'aucune puissance de l'enfer ne peut nous arracher de ta main. Nous affirmons selon la parole que tes anges flammes ardentes sont envoyés pour garder ceux qui héritent du salut. Hébreux 1, 14. Nous proclamons que le feu de la Pentecôte brûle en nous et nous rend forts face aux épreuves. Nous déclarons que nos demeures sont des sanctuaires consacrés, protégés par un cercle de feu divin et non des terrains de jeu pour l'adversaire. Nous confessons avec assurance que la lumière du Christ en nous dissipe toutes ténèbres et que nul esprit malin ne peut vaincre la clarté de ton règne. Car il est écrit, la lumière brille dans les ténèbres et les ténèbres ne l'ont pas saisie. Jean 5. Seigneur, nous nous reposons dans cette certitude. Nous sommes la maison de Dieu et selon l'oracle d'Abdias, la maison de Jacob sera un feu et la maison de Joseph une flamme. Abdias 1,18. Nous sommes tes héritiers et nos vies enflammées par ton esprit consument toute œuvre de l'ennemi. Nous nous abandonnons à toi, ô notre forteresse de feu, nous nous blottissons dans ton amour ardent et nous fermons les yeux en paix. Nous croyons que cette nuit sera marquée non par la peur, mais par la démonstration de ta souveraineté. Nous ne sommes pas des fugitifs terrifiés, mais des soldats qui se reposent en confiance dans la citadelle imprenable de leur roi. À toi, Seigneur de gloire, nous remettons cette nuit. Que nos respirations deviennent des hymnes silencieux, que notre sommeil soit une offrande de confiance, et que notre réveil, demain, soit un chant d'action de grâce. Règne sur nous, garde-nous, entoure-nous, consume ce qui n'est pas saint, illumine ce qui est obscur, réchauffe ce qui est glacé, relève ce qui est abattu. Nous t'appartenons et nous t'exaltons maintenant et pour l'éternité. À toi, souillant, le règne, la puissance et la gloire dans les siècles des siècles. Amen. Frères et sœurs bien-aimés, alors que la lumière du jour s'éteint doucement et que la nuit s'installe avec son manteau de silence, nous élevons nos cœurs vers celui qui est la source de toute clarté,
et le gardien de nos âmes. Comme l'horizon se teinte des dernières lueurs du crépuscule, nos pensées se tournent vers le Seigneur, notre refuge et notre citadelle, afin que le repos de cette nuit soit consacré à sa présence. L'Écriture proclame « L'Éternel est ma lumière et mon salut, de qui aurais-je peur ?» Psaume 27, 1. Cette parole devient notre chant et notre espérance, alors que nous déposons, au pied du Très-Haut, les soucis, les fatigues et les luttes de cette journée écoulée. Nous venons tels que nous sommes faibles et fragiles, mais confiants dans l'amour éternel de notre Dieu. Seigneur Tout-Puissant, tu es le feu éternel qui ne s'éteint jamais, la flamme qui illumine la nuit la plus sombre et qui brûle sans consumer. Tu es le buisson ardent qui révéla à Moïse ton nom ineffable. Tu es la colonne de feu qui guida ton peuple dans le désert. Tu es la lumière qui éclaire tout homme venant en ce monde. Nous contemplons ton mystère avec crainte et amour, et nous confessons que nul ne peut subsister devant ta sainteté si ce n'est par la grâce de ton Fils bien-aimé Jésus-Christ, notre Sauveur et Rédempteur. C'est par lui que nous approchons de ton trône, ce soir couvert de son sang précieux et rassuré par sa promesse « Je suis avec vous tous les jours jusqu'à la fin du monde ». Matthieu 28, 20. Seigneur Jésus, toi qui as proclamé « Je suis la lumière du monde », celui qui me suit ne marchera pas dans les ténèbres, mais il aura la lumière de la vie. Jean 8, 12, nous nous tournons vers toi avec reconnaissance et adoration. Tu es la clarté de nos nuits, la paix de nos cœurs, la force de nos âmes. Tes yeux sont comme une flamme ardente qui sonde nos profondeurs, et ta voix, comme les grandes eaux, apaise nos frayeurs. Tu es celui qui a vaincu la mort et qui siège dans la gloire, intercédant sans cesse pour ton peuple. Devant toi nous déposons nos vies, nos joies et nos blessures, et nous t'implorons de nous garder sous ton regard bienveillant durant le sommeil qui s'annonce. Esprit Saint souffle divin, consolateur et paraclet, toi qui t'es manifesté à la Pentecôte sous la forme de langue de feu, viens embraser nos cœurs en cette heure. D'essence sur nous remplit nos demeures de ta lumière et de ta chaleur. Nous avons besoin de toi, car sans ton feu, notre amour s'éteint, notre foi se refroidit et notre zèle s'affaiblit. Mais lorsque tu souffles, les braises se rallument, la flamme s'élève, et la joie de servir le Père nous envahit à nouveau. Viens sanctifier notre nuit, viens tracer autour de nous un cercle de protection céleste, afin que ni l'ombre ni la peur n'aient accès à nos âmes. Qu'aucun esprit de ténèbres n'ose franchir la muraille de lumière que tu dresses autour de ton peuple. Père de miséricorde, nous reconnaissons notre faiblesse devant toi. Combien de fois avons-nous laissé notre ferveur décliner? Combien de fois avons-nous attristé ton esprit en éteignant le feu de ta présence par notre tiédeur, notre négligence ou notre incrédulité? Pardonne-nous, Seigneur,
pour nos distractions dans la prière, pour notre indifférence face aux souffrances d'autrui, pour notre manque de fidélité dans les épreuves. Nous confessons que nous avons parfois préféré la sécurité illusoire des hommes à la forteresse invincible de ton amour. Nous t'offrons nos manquements et nous demandons la grâce d'un cœur purifié d'une foi affermie et d'un zèle renouvelé. Comme le psalmiste, nous crions « Crée en moi un cœur pur, ô Dieu, et renouvelle en moi un esprit bien disposé. » Psaume 51, 12. Purifiez-nous, Seigneur, par ton feu qui consume l'orgueil, l'envie, la rancune et la peur. Que tout ce qui en nous ne t'honore pas soit réduit en cendres, et que de ces cendres renaisse un cœur ardent de foi et d'espérance. Comme l'or qui est affiné dans la fournaise, que nos vies soient affinées dans les flammes de ton amour. Ne nous laisse pas sombrer dans la passivité spirituelle, mais rends-nous vigilants et force capable de résister aux tentations de l'ennemi. Apprends-nous à nous appuyer non sur nos propres forces, mais sur la puissance de ton esprit. Apprends-nous à voir dans chaque épreuve une occasion d'être purifiés et dans chaque douleur un appel à la confiance en toi. Merci Seigneur pour ton immense fidélité. Merci parce que même lorsque nous sommes infidèles, toi tu demeures fidèle car tu ne peux te renier toi-même. 2 Timothée 2, 13. Merci pour ton esprit qui habite en nous comme une flamme vivante, nous enseignant, nous rappelant tes paroles et nous guidant dans la vérité. Merci pour toutes les fois où ton feu invisible a dissipé les ténèbres qui voulaient nous entourer, pour toutes les fois où tu as déjoué les pièges de l'ennemi sans que nous en ayons conscience. Merci pour la fraternité de l'Église, ce brasier collectif où chaque croyant est une étincelle qui contribue à la lumière commune. Merci pour la promesse que tu reviendras dans la gloire, accompagné des anges flamboyants, pour juger le monde avec justice et établir ton règne éternel. Ô Seigneur, en cette nuit, nous déposons devant toi une demande pressante. Entoure notre sommeil du feu de ta présence. Sois pour nous cette muraille ardente dont parle le prophète Zacharie. Je serai pour elle une muraille de feu tout autour, et je serai sa gloire au milieu d'elle. Zacharie 2:5. Trace un cercle de feu autour de notre lit, de notre maison, de nos familles et de tous ceux que nous aimons. Que cette flamme soit une barrière infranchissable contre tout esprit de cauchemar, de terreur ou de mensonge. Que tout agent de ténèbres qui tenterait de s'approcher soit consumé par la sainteté de ta lumière. Purifie l'atmosphère de nos demeures, Seigneur, et remplace la lourdeur des oppressions par la douceur de ta paix. Que ce feu divin protège nos pensées des attaques de l'ennemi, qu'il brûle toute semence de doute, de peur ou de condamnation. Que nos rêves soient illuminés par ta vérité et que notre inconscient soit un sanctuaire inviolable, clos par les flammes de ton amour. Que nos émotions soient fortifiées, guéries de toute tristesse ou rancune, et qu'elles soient inondées de joie céleste. Que nos corps, durant le repos, soient
régénérés par ta force vitale et préservés de toute atteinte de la maladie ou du mal. Fais de nous, Seigneur même, durant notre sommeil, des porteurs de ton feu. Que nos esprits, unis au tien, brillent dans le monde invisible comme des torches de lumière, et que les ténèbres reculent devant ta gloire. Nous prions avec foi contre tout complot de l'ennemi, contre toute machination dressée dans l'ombre. Qu'aucun projet du malin ne puisse prospérer contre nous, contre nos familles, contre ton Église. Que le feu de l'autel céleste tombe et réduise en cendres les autels de l'iniquité dressés contre tes enfants. Que toute arme forgée contre nous soit anéantie, car il est écrit « Toute arme forgée contre toi sera sans effet » Isaïe 54, 17. Seigneur, en ton nom, nous proclamons que nous sommes tes enfants protégés par ton feu dévorant et qu'aucune puissance de l'enfer ne peut nous arracher de ta main. Nous affirmons selon la parole que tes anges flammes ardentes sont envoyés pour garder ceux qui héritent du salut. Hébreux 1, 14. Nous proclamons que le feu de la Pentecôte brûle en nous et nous rend forts face aux épreuves. Nous déclarons que nos demeures sont des sanctuaires consacrés, protégés par un cercle de feu divin et non des terrains de jeu pour l'adversaire. Nous confessons avec assurance que la lumière du Christ en nous dissipe toutes ténèbres et que nul esprit malin ne peut vaincre la clarté de ton règne. Car il est écrit, la lumière brille dans les ténèbres et les ténèbres ne l'ont pas saisie. Jean 5. Seigneur, nous nous reposons dans cette certitude. Nous sommes la maison de Dieu, et selon l'oracle d'Abdias, la maison de Jacob sera un feu, et la maison de Joseph une flamme. Abdias 1,18. Nous sommes tes héritiers, et nos vies enflammées par ton esprit consument toute œuvre de l'ennemi. Nous nous abandonnons à toi, ô notre forteresse de feu, nous nous blottissons dans ton amour ardent, et nous fermons les yeux en paix. Nous croyons que cette nuit sera marquée non par la peur, mais par la démonstration de ta souveraineté. Nous ne sommes pas des fugitifs terrifiés, mais des soldats qui se reposent en confiance dans la citadelle imprenable de leur roi. À toi, Seigneur de gloire, nous remettons cette nuit. Que nos respirations deviennent des hymnes silencieux, que notre sommeil soit une offrande de confiance, et que notre réveil, demain, soit un chant d'action de grâce. Règne sur nous, garde-nous, entoure-nous, consume ce qui n'est pas saint, illumine ce qui est obscur, réchauffe ce qui est glacé, relève ce qui est abattu. Nous t'appartenons et nous t'exaltons maintenant et pour l'éternité. À toi, souillant, le règne, la puissance et la gloire dans les siècles des siècles. Amen. Frères et sœurs bien-aimés, alors que la lumière du jour s'éteint doucement et que la nuit s'installe avec son manteau de silence, nous élevons nos cœurs vers celui qui est la source de toute clarté et le gardien de nos âmes. Comme l'horizon se teinte des dernières lueurs du crépuscule, nos pensées se tournent vers le Seigneur, notre refuge et notre citadelle,
afin que le repos de cette nuit soit consacré à sa présence. L'Écriture proclame « L'Éternel est ma lumière et mon salut, de qui aurais-je peur ?» Psaume 27, 1. Cette parole devient notre chant et notre espérance, alors que nous déposons, aux pieds du Très-Haut, les soucis, les fatigues et les luttes de cette journée écoulée. Nous venons tels que nous sommes faibles et fragiles, mais confiants dans l'amour éternel de notre Dieu. Seigneur Tout-Puissant, tu es le feu éternel qui ne s'éteint jamais, la flamme qui illumine la nuit la plus sombre et qui brûle sans consumer. Tu es le buisson ardent qui révéla à Moïse ton nom ineffable. Tu es la colonne de feu qui guida ton peuple dans le désert. Tu es la lumière qui éclaire tout homme venant en ce monde. Nous contemplons ton mystère avec crainte et amour, et nous confessons que nul ne peut subsister devant ta sainteté si ce n'est par la grâce de ton Fils bien-aimé Jésus-Christ, notre Sauveur et Rédempteur. C'est par lui que nous approchons de ton trône, ce soir couvert de son sang précieux et rassuré par sa promesse « Je suis avec vous tous les jours jusqu'à la fin du monde ». Matthieu 28, 20. Seigneur Jésus, toi qui as proclamé « Je suis la lumière du monde », celui qui me suit ne marchera pas dans les ténèbres, mais il aura la lumière de la vie. Jean 8, 12, nous nous tournons vers toi avec reconnaissance et adoration. Tu es la clarté de nos nuits, la paix de nos cœurs, la force de nos âmes. Tes yeux sont comme une flamme ardente qui sonde nos profondeurs, et ta voix, comme les grandes eaux, apaise nos frayeurs. Tu es celui qui a vaincu la mort et qui siège dans la gloire, intercédant sans cesse pour ton peuple. Devant toi nous déposons nos vies, nos joies et nos blessures, et nous t'implorons de nous garder sous ton regard bienveillant durant le sommeil qui s'annonce. Esprit Saint souffle divin, consolateur et paraclet, toi qui t'es manifesté à la Pentecôte sous la forme de langue de feu, viens embraser nos cœurs en cette heure. D'essence sur nous remplit nos demeures de ta lumière et de ta chaleur. Nous avons besoin de toi, car sans ton feu, notre amour s'éteint, notre foi se refroidit et notre zèle s'affaiblit. Mais lorsque tu souffles, les braises se rallument, la flamme s'élève, et la joie de servir le Père nous envahit à nouveau. Viens sanctifier notre nuit, viens tracer autour de nous un cercle de protection céleste, afin que ni l'ombre ni la peur n'aient accès à nos âmes. Qu'aucun esprit de ténèbres n'ose franchir la muraille de lumière que tu dresses autour de ton peuple. Père de miséricorde, nous reconnaissons notre faiblesse devant toi. Combien de fois avons-nous laissé notre ferveur décliner? Combien de fois avons-nous attristé ton esprit en éteignant le feu de ta présence par notre tiédeur, notre négligence ou notre incrédulité? Pardonne-nous, Seigneur, pour nos distractions dans la prière, pour notre indifférence face aux souffrances d'autrui, pour notre manque de fidélité dans les épreuves.
Nous confessons que nous avons parfois préféré la sécurité illusoire des hommes à la forteresse invincible de ton amour. Nous t'offrons nos manquements et nous demandons la grâce d'un cœur purifié d'une foi affermie et d'un zèle renouvelé. Comme le psalmiste, nous crions « Crée en moi un cœur pur, ô Dieu, et renouvelle en moi un esprit bien disposé. » Psaume 51, 12. Purifiez-nous, Seigneur, par ton feu qui consume l'orgueil, l'envie, la rancune et la peur. Que tout ce qui en nous ne t'honore pas soit réduit en cendres, et que de ces cendres renaisse un cœur ardent de foi et d'espérance. Comme l'or qui est affiné dans la fournaise, que nos vies soient affinées dans les flammes de ton amour. Ne nous laisse pas sombrer dans la passivité spirituelle, mais rends-nous vigilants et force capables de résister aux tentations de l'ennemi. Apprends-nous à nous appuyer non sur nos propres forces, mais sur la puissance de ton esprit. Apprends-nous à voir dans chaque épreuve une occasion d'être purifiés et dans chaque douleur un appel à la confiance en toi. Merci Seigneur pour ton immense fidélité. Merci parce que même lorsque nous sommes infidèles, toi tu demeures fidèle car tu ne peux te renier toi-même. 2 Timothée 2, 13. Merci pour ton esprit qui habite en nous comme une flamme vivante, nous enseignant, nous rappelant tes paroles et nous guidant dans la vérité. Merci pour toutes les fois où ton feu invisible a dissipé les ténèbres qui voulaient nous entourer, pour toutes les fois où tu as déjoué les pièges de l'ennemi sans que nous en ayons conscience. Merci pour la fraternité de l'Église, ce brasier collectif où chaque croyant est une étincelle qui contribue à la lumière commune. Merci pour la promesse que tu reviendras dans la gloire, accompagné des anges flamboyants, pour juger le monde avec justice et établir ton règne éternel. Ô Seigneur, en cette nuit, nous déposons devant toi une demande pressante. Entoure notre sommeil du feu de ta présence. Sois pour nous cette muraille ardente dont parle le prophète Zacharie. Je serai pour elle une muraille de feu tout autour, et je serai sa gloire au milieu d'elle. Zacharie 2:5. Trace un cercle de feu autour de notre lit, de notre maison, de nos familles et de tous ceux que nous aimons. Que cette flamme soit une barrière infranchissable contre tout esprit de cauchemar, de terreur ou de mensonge. Que tout agent de ténèbres qui tenterait de s'approcher soit consumé par la sainteté de ta lumière. Purifie l'atmosphère de nos demeures, Seigneur, et remplace la lourdeur des oppressions par la douceur de ta paix. Que ce feu divin protège nos pensées des attaques de l'ennemi, qu'il brûle toute semence de doute, de peur ou de condamnation. Que nos rêves soient illuminés par ta vérité et que notre inconscient soit un sanctuaire inviolable, clos par les flammes de ton amour. Que nos émotions soient fortifiées, guéries de toute tristesse ou rancune, et qu'elles soient inondées de joie céleste. Que nos corps, durant le repos, soient régénérés par ta force vitale et préservés de toute atteinte de la maladie ou du mal. Fais de nous, Seigneur, même durant notre sommeil, des porteurs de ton feu.
Que nos esprits, unis au tien, brillent dans le monde invisible comme des torches de lumière, et que les ténèbres reculent devant ta gloire. Nous prions avec foi contre tout complot de l'ennemi, contre toute machination dressée dans l'ombre. Qu'aucun projet du malin ne puisse prospérer contre nous, contre nos familles, contre ton Église. Que le feu de l'autel céleste tombe et réduise en cendres les autels de l'iniquité dressés contre tes enfants. Que toute arme forgée contre nous soit anéantie, car il est écrit « Toute arme forgée contre toi sera sans effet » Isaïe 54, 17. Seigneur, en ton nom, nous proclamons que nous sommes tes enfants protégés par ton feu dévorant et qu'aucune puissance de l'enfer ne peut nous arracher de ta main. Nous affirmons selon la parole que tes anges flammes ardentes sont envoyés pour garder ceux qui héritent du salut. Hébreux 1, 14. Nous proclamons que le feu de la Pentecôte brûle en nous et nous rend forts face aux épreuves. Nous déclarons que nos demeures sont des sanctuaires consacrés, protégés par un cercle de feu divin et non des terrains de jeu pour l'adversaire. Nous confessons avec assurance que la lumière du Christ en nous dissipe toutes ténèbres et que nul esprit malin ne peut vaincre la clarté de ton règne. Car il est écrit, la lumière brille dans les ténèbres et les ténèbres ne l'ont pas saisie. Jean 5. Seigneur, nous nous reposons dans cette certitude. Nous sommes la maison de Dieu, et selon l'oracle d'Abdias, la maison de Jacob sera un feu, et la maison de Joseph une flamme. Abdias 1,18. Nous sommes tes héritiers, et nos vies enflammées par ton esprit consument toute œuvre de l'ennemi. Nous nous abandonnons à toi, ô notre forteresse de feu, nous nous blottissons dans ton amour ardent, et nous fermons les yeux en paix. Nous croyons que cette nuit sera marquée non par la peur, mais par la démonstration de ta souveraineté. Nous ne sommes pas des fugitifs terrifiés, mais des soldats qui se reposent en confiance dans la citadelle imprenable de leur roi. À toi, Seigneur de gloire, nous remettons cette nuit. Que nos respirations deviennent des hymnes silencieux, que notre sommeil soit une offrande de confiance, et que notre réveil, demain, soit un chant d'action de grâce. Règne sur nous, garde-nous, entoure-nous, consume ce qui n'est pas saint, illumine ce qui est obscur, réchauffe ce qui est glacé, relève ce qui est abattu. Nous t'appartenons et nous t'exaltons maintenant et pour l'éternité. À toi, souillant, le règne, la puissance et la gloire dans les siècles des siècles. Amen.